¡Impostor! Aprende a perder, cabrón. No estás como señorita reclamando algo que no pudiste hacer. Para la próxima vez te vas a traer buenos rivales. A la pinche vieja gritona se va a quedar afuera. Y va a ser mi jefe de nuevo el Cholo. Y yo nomás quiero saber una cosa, impostor. ¿Se va a hacer o no se va a hacer la carnita asada? Se pela el poquito Pérez que tiene el Cholo. Si ganamos, te rompo el Cholo. ¿Quién es el público? ¡Órale, mira el costo! ¡Ya está! ¡Yo por estos señores! Sí, yo los voy a apoyar. Pero quiero que sepas que basten a volver a perder, tú o los que quieras. Estos señores son mucha pieza para ustedes. ¡Oh, my God! ¡No te representes para el pastor! ¡Porque se ganadores! ¡El you got back! ¡El baby really don't understand what I'm saying! ¡Learn English! ¡Hey! Le voy a traducir lo que dijo Héctor. Que él acepta la lucha si la señora